Советон Цӕдисы хъайтар Тогуызты Хъауырбегӕн кадджын уавӕры байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Хъуыддаг къухы бафтыд Ӕрыдоны разамынд ӕмӕ цӕрджыты хъӕппӕрисӕй. Цыртдзӕвӕныл бакуыста скульптор Сабеты Георгий. Цыртдзӕвӕн ӕрбынат кодта сӕйраг паркы ӕнусон арты цур. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты лӕгдзинад чи равдыста, уыдоны хсӕн зынгӕ бынат ахсы Советон Цӕдисы хъӕбатыр Тогуызты Хъауырбег. Хорзӕхджын ӕрцыд Ленины номыл орденӕй, Сырх Стъалыйы орденӕй ӕмӕ майдан Золотая звезда-йӕ. Я с детства знал. Ӕз гыццылӕй нырмӕ хъуыстон Тогуызты Хъауырбеджы тыххӕй, уымӕ гӕсгӕ мын цымыдисаг уыд йӕ фӕлгонцыл кусын. Классикон скульптурӕйыл кусгӕ, ӕппӕты зындӕр у портрет саразын. Хъуыстгонд адӕймаджы портрет та фылдӕр хӕстӕ ӕвӕры махыл, скульптортыл. Хъайтары номыры мысынмӕ ӕрбацыдысты Ӕрыдоны районы разамынд, ветерантӕ, Тогуызты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Се хсӕн Тогуызты Хъауырбеджы чызг дӕр. Йӕ фыды рухс номыры мысыны хъуыддаджы чи бацархайдта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр бузныг загъта. Это был человек действительно патриот. Мӕ фыд уыд, йӕ райгуырӕн бӕстӕ бирӕ чи уарзта, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр уый ӕмбарой, аргъ кӕной, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕрыгӕтты хъомыладӕн тынг ӕххуыс у, хъуамӕ уарзой райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йын аргъ кӕной.